Om piranha no. Ini ngoyong nak, nyi nak ngoyong. Ngabut, nyi ngajak tumro main ni. Sing tumro. Sing tumro, Li. Halo, cewek. Li, jenengné ci cara Oscar, ci. Eh, seleb, seleb ya, Dek. Seleb ya, eh. Kamu banyak. Iya, apa kamu banyak? Dija nyi ngamah? Ini Ratu Betara. Lah, bungut ngamah misi glitter, no. Dén nyi nepuk jit gajah. Percis kéné so. Sing gitu. Dén nepuk jit sampi mencret muap kéné. Kamu tidak tahu cantiknya saya. Siapa saya? Iya. Saya juga tidak bertanya sama saya. Siapa kamu itu sebenarnya? Kita begini, dia begitu. Ini yang ngono-ngono stroke langsung. Ini kemudian sing jinyak don né jual. Oh. Né jegég né, Ji. Oh. Apa kita? Grup musik. Apa? Band. Band apa? Cong. Sok. Jangan disoknya. Bes, sama sih sama. Jangan dicampurkan. Musuh masih lelasan kok. Dasar, Mai. Laki, laki klet boy. Ini juang apa? Dulu. Ayo, dulu. Mana mati nih bermasalah. Iya, iya, maksudnya, maksudnya yang rong telu. Di ngabéné pragat, di ngelinggihangé répot. Ada répot. Di rong telu, ada telu rong. Nah, bapan tuh, ragan tuh, ibun tuh, sing ada béncong tuh. Ini betara yang tang. Aduh, aku mau tangkilnya. Esok, kan? Bisa, nih melinggih aja ada dua, saling singgung aja dua. Enggak ada. Di tengah épot, pasti di tengah awan, pasti ini, Bu. Aduh, mau cari apa? Tolasan tuh. Jangan dipertanya. Jangan dipertanya. Kamu berpenunas, kamu berpenunas. Kamu banyak. Eh, main manyi kecuhnya bungut ini ya. Bahasa sengaja nepuk kan senap bahasa. Lawan, lawan ya. Coba, coba ci mengamen tunangan ya tuh. Langsung mau diman ceregot bungut ci. Hei, cang nebon dadong aja beresem. Ini tomen cenebon alus senap bahasa jang. Eh, bungut ya bawa. Eh, senap keren ci ngajak ya pulas ibi. Hah? Kéngkén. Kéné. Ajak pulas. Au. So, Dén nginepung galang uap ben tétéh kata jeneng ni. Poleng sekaruan tak, oh. Bon mangkuk. Kéné bejeneng, jeda mana? Gedeg di bahasa itu dong, gedeg bisa ngomong. Jangan diperamah jitnya. Iya, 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 iya. Omongnya jegég nak Déwa Ratu. Ajan. Ini cik gedeg nih. Kau ngomong di cang begedeg dong. Eh, potongan buat jero ulet bijang. Ini potongannya kéné, bisik kéné deh, Bang. Jaga, jaga komisi. Jaga komisi apa? Jaga diri. Ah, jangan, nggih. Sebab malah kulit alus, nggih. Kita lima nyi kakah. Megaé di PLN, no? Ada, ada. Kabel kan di sini. Oh, kabel. Nah, ada, no. Wat, wat, wat. Menghina kan kayak anak muani ini kalau. Sing menghina, yan batasnya mesti kutek pada Islam. Kayak batasnya. Oh. Meh. Wih, mus, kaos, mus. Tadi kaos dia nak. Batisné kedék. Kah, kah. Dia ngomong, dia ngomong. Siapa saya? Ini watang men, tai bunyi itu. Kok onyang nak naksir ya nyirai? Sing yang apa naksir? Ah, hei, bola galang guling mesti tétéh. Dia sak boleng gini, dia semeton kayang barong kedék deh pokoknya. Saya juga tidak tahu kenapa saya cantik. Dingin orang cantik itu kok mulak basang jalan. Jangan, wi. Wi, jangan. Jangan. Oh, ini jenis ini udah tinggal bungut gitu. Rayu nang yang wi. Rayu nang kalau si Maman. Cewek ya cowok. Rayu. Rayu. Dari nama kamu mana? Saya dari Kok dari mana kamu? Dari kamu di mana? Ya, saya sudah lanya. Dah terpengaruh sih, nah. Sini. Berarti penyakit, nah. Yang cing itu mana cing kecung, cang. Sudah lama kamu begitu. 11, tanggal 15, mabin to ja ci bergayan. Nepuk sih. Udah. Gelem. Sing kan nepuk jenang ya, bagas-bagas, cici. Ya, siapa namanya, Kek? Rayu, Rayu. Siapanya? Namanya siapanya? Namanya? Segan. Engken. Wi, saya mohonnya jangan saya dirayu. Sungguh saya tidak kesampaian. Itulah saya. Tanggal 24 ada duasa ngaben kal milu. Tanggal 24 ada duasa ngaben. Sing mengkal milu langsung maman suargan to. Di Bagong Tibah kal abenang titip kan. Dén nyi nepuk pelangkan. Ané galarné longgar-longgar, celep bungut kemo caket. Ini menurut saya ini kan bacaan Berata Betara. Berata Betara gitu. Loh, sebenarnya yén sengap tompel orang ini jelék, cang pohon gini nggak. Ini lingah bungut aja. Aduh, aduh. Jadi, gimana, gimana? Song dia kan celap kemo sih. Coba aja bungut di dengang dah. Persis jembatan di tua nih anyut. Apa angon si dasar bungut? Sing bener. Tadi nyai jak mau payas buka kéné, nah kéngkén sebenarnya dot nyi. Né meluung kéngkén, Ci. Iya dong. Jeneng Oscar, awak cara ulat bijal, potong cara lelasan. Man. Kombinasi nyi né, seket. Percis cara galang guling kena tempe. Awi, yang membayangkan ke peresem. Ya, mau keleng lah pembantu kéné, kayak. Kan pembantu. Ini potongannya ningrat. Ini ningrum. Saya ini udah dari sok prabot. Besok sok prabot. Sing kéto, coba Li. Coba takon yang ya. Ah, cang mau jalan kan jak dua ya nih. Hah? Sing virus sabo Cina. Sing nepuk jeneng nyi wendem pasangnya. Ci mula gelem-geleman, Ci. Bau parfum saya. Apa bau parfum? Bungut di melepuk bungut. Nah, jangan menghina. Nah, sebenarnya kita sing cang bengong. Bengong mengantenan jegegi dewa. Emangnya saya gadis ramuan? Iya. Maksudnya ramuan? Murahan. Luwir kadi dodo ari. Duh, buta mata. Beli orang dedari. Eh, oke, oke, jual deh. Mesedot bungut sini. Kau marah bunga. Cang dot ini nyelem telapak batis gitu. Karena ada bebek jatuh. Antara jeneng ni jak celanang ni patuh. Yé, pidan celanang dia putih nih. Mati bisa kéto? Saya apa mandos ngamin kulitnya. Karena kulitnya putih. Kulitnya mulu. Cang jelek jeneng jayuk. Luang ini. Eh, gending Bang Rai, balas. Iya. Cekap ya, cekap ya. Oh, nyi ké bedih. Ya, so cantik. Eh, nyi saya ngajak ké bedih. Pembuat cang. So cantik. Mending cang gitu. Cang kapan-kapan apa ya mau gitu sih, ngudiang kita ngerorasang langsung. Gua nasi ngapain nang perorasang langsung. Pengen ngalangin cim lagi, men cang nebo cino. Jangan begitu, Wi. Kenapa aku? Saya kan masih umur 17. Eh, 17 jeneng nyi resem ké dadong, cang. Dadong cang 71 nu majeneng. Nyi 17 besamrak. Kan ini menurut salon. Apa lu salon? Pasti di salon kucing, Cim, jelas. Oh, pet shop. Apa, Cin, Bu? Apa ama ci sebenarnya maman cicing ini beluluk-beluluk tuh? Tidak. Kenapa begitu mulutnya? Ini kan pakai listrik. Lipstik, do nyi kéto, Rai. Oh, pakai listrik cocok. Kan liu motor listrik meledak, pasti meledak bungut. Lipstik, do nyi kéto, ya nyi nepuk cowok senyum manis. Senyum manis ada. Senep pasang. Kan jalan. Nih, nih, nih. Aduh. Eh, cina bong kloset di sini masiram. Kéto jeneng. Itu orang tuh cang senep-senep. Ningah munyin cing bocah. Eh, biolas cang konen maem nih. Ini maem. Jeneng ibu doang masih maem, lek-lek aja ngabok not gini. Sarana istri sira. Gua masih bisa magending, siapa ngomong ya? Kita jadi diarja-arja dah. Cang gending. Jara istri sira ragané. Mas, baksonya masih, Mas. Kok gitu sih? Jegég bulané. Sakit gedé, sakit gedé. Kok nyi gitu? Hilang gedé cang banyak. Eh, ci bes jong ajum jegég bulan. Dija ada bulan kéné. Bunuh mana cocok. Bulan, tuh bulan sekarang. Ada bulan. Bungut lantang. Jangan begitu, Wi. Kenapa? Loh, ya sudah dengan Daniel. Ah. Nih. Kita pasang jangan. Yén zaman Belanda pidan di tahun 46 jeg nyi bes malu korbanang cang dini. Ada teko aja banget. Yén coba aja. Coba aja. Yén ugané sekonen karya nyi mai jeg nyi wangon cang caru kebo. Jangan begitu, Wi. Aku kan masih nikmatnya saya sudah hidupnya itu. Apa? Apa betah? Ah, senyum. Om sum suah. Suah, suah, suah. Tuh, pada kéné dah. Ada jelema lekat kiri itu. Kok semua suba merayu saya? Siap, Nyi. Nyi merayu. Wi. Wi merayu. Sing kéto cang matakon. Ci Wi. Wi. Komen depan not orang Wi. Ampura nggih, jero. Niki dadong, dia mau lab uling RSJ. Jero nak istri sareng kalih. Inggih. Tiang mataken. Inggih. Ji kuda kal adol barang bangka niki. Do kénten beli. Wéh, lo, ajak dua. Saya masih punya harga Kediri. Apa? Oh, tambahan nabian dua, bro, ji ngomong Kediri. Cang tangan berbelah nih. Kéngkén, Li, kéngkén. Wéh, dengar munyi, Cai. Duh, nganut munyi, biar. Apa, apa? Ngap. Wéh. Duya ada dia. Begitu mentut cang nepuk cing. Serius nih. Dot ningahang tuh cang. Kéné munyiné. Eh, ya. Wéh. Itu munyiné. Ada sing uluk-uluk apa sing ada dong. Nah, kéné, kéné, kéné. Bé, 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 bé. Nih. Engkén, engkén, cara jelema ngelah penyakit kulit. Usut sing dadi. Apa ngas boleh? Anak ibu cacingan? Tentu tidak. Kok saya kasih Softex? Yang sebenarnya ada nih. Ini ada nih. Orang. Ada, ada. Tapi tak, ku jangan diperkosa ya. Eh, Mas, saya mau perkosa kan mau juga dadong kayak mah. Situ tai bandangan. Ya, tai bandang situ. Sejujurnya aku katakan kepada saya. Dia bahasa Indonesia, senap juga bahasa. Eh, biasa kan bani ngomong. Aja, eh, Li, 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 main lu, main, main lu, Li. Main ya lu. Ngomong Li, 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 Li. Lali, lali. Beli, gitu maksudnya. Aduh, orang ngerti tahu. Eh, main, main, main aku kumpul orin sesuatu. Ayo kita ngegibah. Eh, saya orang nyi kumpul jak nur. Iya, orang. Jarak jauh ke cang alergi. Iya, orang kloset sing masiram, gitu. Nah, terima aja sing kencang baik. Membayangkan jang kloset sing masiram. Misi selem-selem, misi patun tabio di tembok. Persis, Bang. Coba bayangkan. Mila patun tabio neket, dadap. Aduh, bungut kloset. Apa kamu orangnya? Saya tidak didingah. Saya ini murahan tahu. Marah, marah, eh, Bang, marah. Apa ini kena yang ngomong? Eh, ngomong. Nah, iya, iya. Sudah biar nyi mati, yang, yang. Nah, apa, apa, apa? Nah, ini. Saya ini sesungguhnya kedatangan apa saya kamu? Sing kéto beli mai beli. Beli mirap sing nawang. Engké deh. Yé, beli sing ningeh orta minab. Engké deh. Yé. Nih, nih, jelema sok tau, eh. Bener nih, nak cang, bedakon nyanyi. Nyi bedawang, nyi gumi gerubuk, nyi kemudian nyi gelabat-gelabat, pedang-pedang. Eh, makanya saya ke sini. Siapa bungutnya? Kita ngamah dah sih. Main nah malu makanya orin yang beli. Udah jauh orin apa, cang-cang yang orin nyi? Mulai man nyi. Nyamal liak nang nyi dawang. Cang benawang nyi neng amah-amah tukang amah. Nah, ini nyi nang aing gerubuk cang benawang. Tukang amah. Iya, tukang amah tuh. Jangan gerubug sing bani ngamah. Cang pe nawang beli nyén ngaé gerubug di jagat Kalidasa. Sebenarné Kalidasa ada sing ngaé gerubug kok. Yén mula kenyi melali petang-petang né. Makanya nggak salah. Liak bisa ngutah bani. Makanya saya ke sini. Siap. Kloset, kloset. Awi. Mani, mengganti badah ya. Desa lain. Cang membayangkan satu aja kloset sini. Wéh. Héi, mulih, mulih mau. Wéh, bumi dong serem jadi mulih mani. Cang sing nyak, cang mulih. Sing nyak, né cang dong alih jani nyén ngaé wong né cang alih jani. Jani oréné beli. Cang nawang né ngaé gerubug dini jagat Kalidasa. Saya tawang, Mbak. Saya dingeh. Siap, siap, Mbak. Cang ba dingeh, cang ba nolih matan cang. Nyonyo melendés, Not. Nyonyo apa di pungsed lo pasang? Nyonyo ngerti. Nyonyo sing tetap berdirian. Cang ba nepuk, ang. Nyén ngawag-ngawag di ngomong. Cang sing ngawag, yang nepuk beli, aduh, yang ngintip. Nyi nawang tetujon jejak telu né. Nah. Jani cang alih nyén ngaé wong, yén tawang aja né ngaé wong, nakal matiang, cang. Cang matiang, jani cang mati ngomong. Yé, seket. Takon aja, takon aja. Cang sing perlu takon, ya nepuk ke cang pesenam. Seket beli. Nah, nyi ke cang ngomong, kloset, oh, ya, nyi. Nyén ngaé wong bungut itu. Saya nepuk sebelah kanan. Ini sebelah kanan. Ah, bumbung ini. Lu masih ngerti nama takon? Seken beli. Aduh. Yén cang nguluk-nguluk dadi ya nggo tumbal. Ya, tidak. Nah, yang cang nguluk-nguluk. Sudah ada di bengkel tumbal ban. Tambal. Nah, yang cang nguluk-nguluk. Dah seken ban ini, nah. Seken naé, urip main apa naé, nyak dingeh nyén, ya nak sakti soalnya. Oh, iya. Contoh bol cang nyén, ya. Nyén. Tawang beli to né dadong to né di Inyi Rimit. Saya tawang kéngkén ora lah timpal. To bo Inyi Rimit né umah né to di Tanggun Désa to. Dong ngawag-ngawag. Yé. Mana Inyi Rimit dong dia? To bo ngaé grubug tawang beli. To bo tukang amah, hai. Oh. Inyi Rimit, Inyi Rimit dadong né resem to. Oh, Inyi Rimit nak jelema sakti to. Oh. Ngawag. Apa au bungutnya? Ngawag-ngawag ngaé pisuna. Udah nggak ngawag-ngawag, cang nepuk, beli. Takut, cang. Ayo, emang kita main aja ke mau barang? Nah, tak lima lah, cang sing nyak takut, cang. Adi sing nyak, menyi ngomong kita main aja dari saksi. Apa bukti apa saksi kayak Nak lo sing dadi, nak lo sing dadi milu. Iya, ada, ada. Bener, masih kene carane. Iya, cang. Iraga moni-moni ngecek kemo ni lho, ori nu pengarah jumah. Oh. Pang sing nyangan can wuk. Tapi kene Kene malu. Pang sing ngalih wuk. Hah? Pang ada umpan malu sih. Ah, iya. Saget ada liak main, nyi bertanya sama lu. Iya. Sing, yang cang nganggo umpan, liak sing ada bani paha. Ada nyi kali. Di luwung munyi ni jadi. Ah, amo tu madang luwung. San bang ada jejak. Ah, ui. Ben mulai bungut nyi. Ini naik. Ya, suba kéto rasanya, cak, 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 cak. Aduh. Rai, bang, bang, bang. Nah, jadi kemo nyi, ini mulai. Kapan ngisi munyinya ya, ada sasak, awas, sasak. Nyi ulung-ulung, iya, mati ulung-ulung, aku. Sekan, sekan, Li, sekan. Nah. Pokok jadi gini. Ah. Nyi sebenarnya potensi untuk ajak cang lali karena nyi lekad di saru. Adi di saru. Saru kulitnya. Iya. Nah, kita pokoknya Nyi mau balik ke bawah, kula yén sing saja, yén munyin yén sing saja, ada kena nyi mati angkat di sini. Coba nih Sumpah Pemuda. Nah, ada Sumpah Pemuda. Sekan, Li. Apa nih? Jangan, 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 nyi. Mati, mati, yang ngirimit. Nah, jadi mulai, nyi, mulai, nggak mau, nyi. Jalan, antos, nah. Jalan, Rai. Yang malu. Oke. Jadi ya, bo, ya, mang berita bahwa Nyi Rimit, tapi yang logika aja nyak, dong. Oke. Ya, karena nyi nane setiap ada nang mati, nyamo di Kalidasa, ya, ada, ya. Ada. Kene nama saya? Engken. Ini dia saja Nyi Rimit, cek, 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 bohong, eh. Au. Cek, bohong, cek, langsung. Tidak gitu. Halo, gitu, kan di mati yang nang bisa melihat. Engken, dong. Nah, harus ale ya, pang aku malu. Oh, gitu. Ya, boy, yang aku malu, cek, bohong, nih. Ayo, set, bohong langsung. Adeng-adeng, ang. Oh, gitu. Raga pancing, malu panyak yang aku. Yang mesekan, ya, anu. Baru mati, ang. Oke, oke. Bisa boleh mati, ang, Joko. Mari jalan. Ya. Ayo, Mas. Ayo, Mas, sing. Ayo.